bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, bon siman, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 22 di april. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Caso lamentabel, Aruba ta conoce su di cuater morto den trafico pa aña 2024. Auto alcansa un peaton riba e caminda di Camacuri. Ademas, pa Dia di Mama Tera, mester dirigi e pensamentonan riba un economia mas sostenibel cu eventualmente lo traha pa ambos hende y planeta. Tambe, e documentario I Can't Be Mo a laga bo konosé Alice van Roman su bida, su pashon pa arte kombiná ku su dinamismo a duna un bista amplio di e industria kreativo den Karibe Hulandes. Ademas, Arubaanse Voetbalbond ta lansa e programa FIFA Talent Development Scheme, un stap mas pa hiba nos hóbennan futbolista na e nivel internashonal. I den internashonal, e riu ku ta uni e siudatnan Tijuana i San Diego ta aparesé den e tòp dies di riunan mas kontaminá na mundu. Ámbos banda di frontera ta bo menasa pa haya problemanan ku salud i e kontaminashon severo di medio ambiente. Nos ta kuminsá mesora ku nos sekshon di suseso. Ayera djadumingu Aruba konosé su di kuatro morto den tráfiko pa aña binti 24. Esaki a sosodé riba e kaminda di Camacuri, kaminda un outo a alkansá un peaton nèt dilanti di Aruba Bank. Nos reportero di suseso, Wilfred van der Biezen, tin e siguiente informe di e aksidente fatal aki. Djadomingo anochi pa mas o menos diesunor i diesinko sentral di polis ta wòrdu notifiká di un aksidente riba e kaminda di Camacuri na altura di Aruba Bank. Un outo lo alkansá un peaton. Sentral di polis ta despachá unidat di polis na e sitio di susedido i na yegada di promé patruya ta bin enkontrá ku un persona maskulino banda di kaminda i tabata mustra hopi krítiko. Mirando su situashon a pidi ambulans ku máksimo urgensia. Na e sitio polis ta topa tambe ku un outo Kia Sportage kolor preto numerá A 18 809. Polis a aserká shofùr na unda ta konstatá ku e lo ta bou influensia alkohòl i ta bai ober na tèste. Mirando e resultado a detené shofùr di e Kia Sportage. Un rato despues ambulans ta presentá pero no por a hasi nada mas pa e víktima. Pa diesunore 45 dòkter Texter ta konstatá morto di e hòmber inisial AJB, nasí na Brasil, di 54 aña di edat i bibando na Aruba. Spesialista di tráfiko i polis forénsiko a presentá na e sitio pa hasi nan investigashon. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. I awe rond mundu ta selebrá Dia di Planeta Tera òf Earth Day. Ta selebrá e dia aki tur aña riba 22 di aprel pa asina demostrá e sosten pa protekshon di e medio ambiente. A selebrá e promé dia di Dia di Planeta Tera aki na aña 1970 i awendia ta inkluí eventonan koordiná globalmente atraves di earthday dòt org ku ta envolvé mas ku un biyon hende den mas ku 193 pais rònt mundu. Pa e dia aki ta organisá vários aktividat i eventonan pa promové konsensia ambiental i ta stimulá hende pa tuma akshon pa redusí e impakto ambiental. E aktividatnan aki ta inkluí plantamentu di mata, rekohementu di sushedat, kambionan den pólisa i edukashon den materianan ambiental. E enfoke di Dia di Planeta Tera ta varia di aña pa aña, resaltando temanan ambiental urgente manera kambio klimátiko, kontaminashon den aire, konservashon di awa i polushon di plèstik. Pa konmemorá e dia speshal aki, Ministerio di Naturalesa a organisá Dia di Mama Tera ku un Earth Day Forum. Vários gruponan di interes a bini huntu pa hiba diskushon enkuanto kambio klimátiko. Den esaki tin temanan di riesgonan, finansiamentu i invershon, adaptashonnan rekerí. Durante Earth Day Forum a firma un akuerdo ku gruponan di interes pa sigui kolaborá riba e tema aki. Awe, nos ta selebrá nos di dos Earth Day Forum. Na 2023 nos a selebrá e promé, kaminda ku nos a presentá e konsepto di lei pa asina nan adaptá nos konstitushon pa rekonosé derecho di naturalesa. I awe den 2024 nos ta huntu pa asina nan elaborá e tema di climate resilience. Awe nos a lansa tambe e National Climate Resilience Council ofisialmente pa asina nan di un forma nashonal nos ta bai organisá ku diferente partners kon nos ta bai prepará Aruba den tempu kòrtiku, pero tambe mediano, kon pa deal ku kambio klimátiko. I mas ku tur kos tambe awe, konhuntamente ku 5 otro partners, inkluyendo Minister Geoffrey Wever i tambe un kantidat di partners for di sektor privá, nos a firma tambe akuerdo ku Stimson, Stimson Center, pa asina nan kondusí un CORVI, pa loke ta yama un Climate and Ocean Risk Vulnerability Assessment pa Aruba. E estudio aki lo bai duna nos mas di 100 indikadó i mas di 3 mil data points pa asina nos ta prepará pa kria e baseline kon ta bai deal ku kambio klimátiko riba nos isla. I pa finalisá, awe, nos a firma un akuerdo tambe ku CAS, ku ta bai kondusí un Klimaat Atlas pa Aruba, ku tin sinergia ku e CORVI, pa asina nan huntu, nos ta trese informashon i resultado di estudio aki na huntu, pa Aruba por elaborá i prepará un plan kon pa deal ku kambio klimátiko long term. I mi ta sumamente honrá pa mira kuantu hende a atendé awe, tur hende di komunidat, di tantu sektor privá, pero tambe sektor públiko, NGOs, pero tambe akademia ku ta awe presente, pero tambe nos partner internashonal ku ta brinda nos oportunidat pa tap den na knowledge, pa asina nan por kompartí informashon, hasi estudio nan konhuntamente ku Aruba, i mas ku tur kos, nan tambe ta importante tambe pa nos, pa asina nos por enkaminá e ruta aki pa kon nos tambe mitigá, pero tambe adaptá komo isla, kon pa deal ku kambio klimátiko. I p'esei mes, awe ta un dia grandi i huntu nos por selebrá esaki tambe awe. Pa e dia signifikante aki, Santa Rosa ta un instansia ku ta selebrá Dia di Mama Tera tur aña. E enfoke prinsipal ta krea konsenshi bou nos hóbennan pa semper kuida nos suelanan, nos laman i sigur enkurashá pa planta mas, pa asina nos por kome mas saludabel. Mama Tera, nos ta biba riba dje, nos tin ku kuid'é, e ta proveé nos ku awa, ku kuminda. Pa nos sigur sigur e un dia ku nos ta selebrá tur aña i nos ta purba konsientisá vooral e hóbennan en kuanto di pakiko ta importante pa nos kuida nos suelonan, nos lamannan, pakiko ta importante pa planta, pa nos kome mas saludabel, pero hasié di un forma responsabel, no usa kímiko. Tambe nos matanan lokal, pakiko nan ta importante. Kada ser bibu riba mundu di nos naturalesa tin su importansia. I hopi biaha nos no ta para ketu i pone atenshon neseinan. Dus komo Santa Rosa sigur, nos ta hasi uso tur dia di nos mama tera, e kunukunan, nos laman pa nos piska, e yerba ku ta krese pa alimentá nos bestianan. Dus nos tin ku di kuida di un forma responsabel, selebrá manera ku e meresé di wòrdu selebrá, pero no awe so. Mi ke henter aña nos mester ta konsiente ku nos a hasi hopi daño kaba dor di uso iresponsabel i a bira ora pa nos kuminsá get nos act together i tambe kòrda ku tin un futuro generashon ku tambe tin ku sigui biba riba dje. Nos tin ku konsientisá nan tambe. Nos tin konhuntamente ku e kompania Living Soil i Bureau di Minister Arends, nos ta bezig kreando loke nan ta yama food forest, dus hardin di alimentashon. E motibu pa esaki ta, no ta solamente parti di eduká nan riba planta pa kuminda, pero tambe kon pa hasié di un forma responsabel, kon pa recycle, kon pa kompostá. Hopi tin hopi produktonan ku ta wòrdu tirá afó, ku ta bira un problema pa medio ambiente, mientras ku bo por hasi uso di nan. Maar semper nos ta bisa, nos hopi plastic, kual eigenlijk ta e tema di aña aki, dus kiko ta impakto di plastic riba nos medio ambiente, o kuantu bòternan bo ta wak tirá den kunuku, mientras ku bo por kòrta nan i traha bakinan di planta pa bo krea bo mes un hòfi. I asina bo por nombra varios. dos produkto ku por ta pa otronan ta un afval, pero ku bo por hasi uso di dje pa otro propósitonan. Di nos banda nos lo sigui konsientisá, anos sigur sigur nos ta focus hopi riba e sektor primario, dus e parti di produsí kuminda, pero bo mester tin un balans i tur mata tin su importansia. Nos tin añas ta bisando ban planta i nos mensahe ta simpel, ban sigui planta, nos ta kome tres biaha pa dia, tin hende ménos, pero ban zòrg tambe pa nos planta produktonan saludabel. Wak kuantu produkto tin ariba e shelfnan den supermerkado ku nos mes por planta. Nos ta keha hopi ku preis di kuminda ta birando karo, pero kiko nos mes ta hasiendo pa yuda ku esei? Tin hopi produkto ku nos mes por planta pa yuda baha gastu. Dus ban sigui planta. Esei ta Santa Rosa su mensahe awe. Awe mainta den e rueda di prensa semanal di Gobierno di Aruba, Minister di Salud Publico y Turismo, Dangui Oduber a presenta inversionnan cu lo ta tumando lugar den e sector di cuido medico den aña 2024. E maneho ku nos a bin ta hibando komo Ministerio di Salud e último añanan aki a enfoká riba mehorá kalidat di kuido i servisio, perkurá pa nos hasi invershonnan kontinuo den kuido médiko, perkurá pa nos por keda garantisá ku e fondo di AZV ta keda manehabel, ku e fondo ta keda sostenibel, ku nos por keda ofresé e mesun pakete amplio di seguro ku nos a bin ta ofresiendo nos aseguradonan i focus naturalmente den prevenshon den salud. Awe nos ta hopi kontento ku nos por hasi e anunsio awe ku konhuntamente ku AZV nos a disidí pa bai invertí 14 miyon florin den kuido médiko. I awe nos kier a elaborá tambe kon esaki ta bai wòrdu invertí i kon e asegurado lo sinti tambe e invershonnan aki den e mehorashon di kalidat di kuido i servisio. E 14 miyon florin ku ta bai wòrdu invertí durante aña 2024 lo wòrdu kompartí komo lo siguiente: 5,1 miyon florin ta bai pa hospital, 4,1 miyon florin ta bai pa IMSAM, 1,8 miyon florin ta bai pa Stichting BOP, 1 miyon florin ta bai pa Respaldo i 1,5 miyon florin ta bai pa reenforsá e promé liña di kuido i tambe digitalisá henter e sektor di kuido. Ta un proyekto ku nos a anunsiá algun luna pasá kaba, kaminda nos a firma un MOU entre Ministerio di Salud, Setar tambe i AZV, ku nos a kompartí ku e sektor di kuido kaminda nos kier digitalisá henter e sektor. Ora nos menshoná i bisa digitalisá, nos kier men ku un afspraak, por ehèmpel, na bo dòkter di kas, den e futuro hopi serkano lo wòrdu hasí via Aruba Health App, en bes di e manera usual ku a bin ta sosodiendo e último dékadanan, kaminda un asegurado lo mester yama su dòkter di kas pa wak si e dòkter di kas ta atendé pa e por bin na remarke pa haña un afspraak. E proyekto aki ta kanando i parti di e invershonnan aki ku nos a menshoná lo bai pa digitalisá e sektor di kuido. Minister Dangui Oduber ta indica como lo siguiente con e fondonan aki lo ser usa den e dos hospitalnan di Aruba, esta Dòkter Horacio Oduber Hospital como tambe Instituto Medico San Nicolas. Nos ta nota cu hospital ta bay ricibi 5,1 miyon florin. Esaki hospital ta bay invertie den un hyperbaric chamber. Esaki sigur lo trece beneficionan pa pashentnan cu ta wordo trata na Wondenpoli, pashentnan cu ta diabetico. Cu esaki nos lo bay evita cu mas pashentnan pia lo mester wordo amputa. Nan lo ricibi tambe un miho calidad di bida y tambe nan heridanan cu ta wordo trata atendi na e momentonan aki lo haya un miho calidad di cuido na Wondenpoli. Ke men sigur esaki ta un adelanto, un avance grandi pa tur esnan cu ta wordo trata actualmente na e Wondenpoli. Ta un proyecto cu un peticion cu a drenta algun tempo atras, un business plan a wordo traha pa hospital y awor cu tin espacio pa haci inversionnan, nos ta bay haci e inversionnan aki tambe pa mehora e calidad di cuido y servicio. Tambe ta bay haci inversion pa reduci e wachtlijst na urologie y tambe reduci e wachtlijst pa tur esnan cu tin problema di stoma. Si nos pasa un rato riba e inversionnan na IMSAM, IMSAM ta bay haya un extra impulso di 4,1 miyon florin. Esaki lo wordo inverti den e Eye Care Center na IMSAM pa asina nos por ofrece aun un mihó kalidat di kuido i servisio na tur esnan, tur e pashèntnan ku ta atendé e I-Center aki. Tambe lo wòrdu invertí den kuatro ambulans nobo. Si tur kos ta bon, tur e kuater ambulans nobonan lo yega Aruba e aña aki. Dos ta na kaminda kaba, ta dos ku nos a anunsiá algun tempu atras ku lo mester ligando fin di luna di mei òf fin di luna di yüni. I despues nos lo bai risibí dos ambulans èkstra pa kompletá kuater ambulans nobo, un kosto total di mas di 1.5 mion florin ku ta wòrdu invertí den e ambulans nobonan aki ku e teknologianan di mas moderno ku tin riba merkado aktualmente. Tambe IMSAM ta bai invertí den diferente ekipo di sala di operashon pa asina nos por elevá tambe e kalidat di kuido ku ta wòrdu duná na IMSAM. Durante rueda di prensa awe mainta, di minister di Hustisia Rocco Tjon, el a duna di konosé enkuanto su bishita di trabou na hermana isla Kòrsou relashoná ku e Vierlandenoverleg ku a tuma lugar, pero na mes momento ta informá ku den luna di mei próksimo ta inisiá ku un proyekto piloto pa kual e mandatario di Hustisia ta elaborá mas. Hopi importante, 1 di mei nos ta bai kuminsá ku e proyekto piloto den kia pa loke ta personal fiho pa e jeugdafdeling i di e forma ei tambe bo por brinda mihó kuido. Esaki obviamente ta mará na un trayekto tambe di stage pa tur e personal ku ta bai wòrdu poní pa traha den e jeugdafdeling i obviamente tambe e ta konta ku un plan spesífiko pa sigui desaroyá nan profeshonalismo pa loke ta trata duna e kuido i e guia na nos hóbennan. I esaki den bon kooperashon ku nos Sentro Ortopedagógiko, ku Respaldo i ku Stichting huntu. Pa di e forma ei bo por brinda e kuido i e guia nesesario pa ku e hóbennan. I mi mester bisa por sierto, pa loke ta trata kia spesífikamente, tin un enkuesta wòrdu hasí tambe bou di tur e detenidonan, bou di nos hóbennan tambe, pa wak e nivel di estudio pa wak kiko tin nan interes tambe i di e forma ei tin un plan ekstenso ta bai wòrdu brindá na tur nos detenidonan pa nan por sigui kursonan, edukashon i pa di e forma ei bo por garantisá mas mihó ku nan por resosialisá i reintegrá bèk. I por sierto e siman aki ya kaba tin entrega di sertifikadonan ta bai tuma lugá na diferente detenidonan ku ya kaba a kaba diferente kursonan ku éksito. E aña aki tambe, un otro punto cu a bin padilanti door di e werkgroep aki, nos lo inicia cu e opleiding pa recherchepsycholoog. Esaki ta bay ta algo unico den Reino, caminda Aruba lo bay tin su psicologonan cu ta bay participa na e opleiding specifico aki. Y ora pa otro aña nos lo por tin recherchepsycholoognan tambe. Esaki lo eleva obviamente e nivel di tur e investigacionnan cu ta wordo conduci. Pero banda di esei tambe pa loke ta e kuido, pa loke ta trata salud mental, nos a aloká fondonan i e aña aki lo amplia e vakteam i tambe lo introdusí e crisisdienst i por último nos tin awor aki diferente profeshonalnan sertifiká den e método di multidimensioneel familietherapie. Esaki tambe ta brinda mas mihó kuido no solamente na individuonan ku tin mester di esaki, pero sino na ful e famia, ful e sistema mo di bisa, i di e forma ei tambe bo por brinda mihó kuido. Un kongreso sumamente importante, nos por a presentá esaki, nos a hasi bishitanan di trabou tambe na diferente organisashonnan na Kòrsou, mirando ku nos tin klientenan tambe ku ta wòrdu mandá pa Kòrsou pa haña sierto ayudonan den nan trayekto di mehorashon. Asina nos a bishitá por ehèmpel e jeugdinrichting na Kòrsou, nos a bishitá tambe Brasami pa di e forma ei nos por wak e diferente métodonan ku ta wòrdu brindá den e trayekto di kuido pa ku nos klientenan ku ta wòrdu mandá aya. Algun dia atras e tata di Sayuri Petronia, esta Mike Petronia, a sali dilanti y ta critica e sistema hudicial encuanto e caso di su yu muher cu a ser asesina. A puntra e mandatario encarga cu husticia, Minister Rocco Tjon, riba e caso specifico aki y ta duna di conoce lo siguiente. Uno peculiar caminda ta trata di un menor di edad cu a comete e acto aki. Anto ora ta trata di un menor di edad bo ta toca e parti di jeugdstrafrecht. Sinembargo, ley ta duna bo e posibilidad tambe pa por aplica volwassen strafrecht depende di diferente circumstancianan, depende di e delito, depende di e circumstancianan bao cual esaki a wordo cometi y obviamente depende tambe di e e persona. spesífiko ku a kometé e aktonan aki i esei obviamente a base di rapòrtnan ku ta wòrdu traha sea di un sikó dor di un sikólogo òf dor di un sikiatra. Mi mester bisa ku den e kaso spesífiko aki Ministerio Públiko juist a hasi e petishon na hues pa apliká volwassen strafrecht, es desir bo por duna un kastigo muchu mas haltu i den e kaso den promé instansia hues a bai di akuerdo tambe ku Ministerio Públiko kaminda e persona aki a wòrdu kondená na un kastigu di nuebe aña di prizon i tbs. Tbs ta nifiká un trayekto di kuido, na mi pone asina, ku e persona aki lo mester sigui. Sinembargo, den hoger beroep e sentensia aki a wòrdu kambiá, pero Ministerio Públiko su punto di salida keda meskos. Den hoger beroep tambe nan a hasi e petishon pa keda apliká volwassen strafrecht, sinembargo e huesnan, e huesnan pues, no Ministerio Públiko, a bisa ku nan ta haña, mirando e rapòrtnan ku a wòrdu skibí, ku jeugdstrafrecht ta na su lugá i p'esei tin un kastigo manera a wòrdu duná di kuater aña di prizon i un pijmaatregel i awor aki kasashon ta ongoing pa loke ta trata e kaso aki. Ora nos bolbe, hospital ta logra trata spatader haciendo uso di e tecnica di laser moderno. Tambe proyecto Duo Rekenen lo usa un sistema moderno pa educa studiante den e materia di wiskunde y rekenen. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku Hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Pa promé biaha na Horacio Oduber Hospital a trata spatader hasiendo uso di e téknika di laser. Esaki tabata posibel danki na e koperashon entre e sirujano di Aruba, dòkter Yuri Cáceres, komo tambe dòkter Lowell Kapnick, un sirujano vaskular renombrá na Berka. Un teknologia ya eksistente algun aña i awor posibel na hospital danki na e tremendo koperashon i intenshon pa sigui inová i elevá kalidat di kuido ku e pashènt semper den mente. Wel, awe ta tin un primisia pa Aruba. Prome biaha nos a trata un spatader ku laser. Tin diferente manera pa trata spatader, pero eigenlijk e laser ta esun awendia kon pa bo trata spatader. Te ku resien nos tabata operá e spatadernan, mi sa tambe ku nan a trata nan ku un sorto di lijm. Pero lijm tambe ta duna mas problema y laser eigenlijk tur caminda na mundo ta esun manera pa trata spatader. Esey ke men cu awor aki pashentnan por trata sin cu mester wordo eigenlijk opera, sin cu mester bay bou di narcose, locual cu nos ta haci ta pashent ta drenta, bo ta djis drenta bou di na nivel di rudia, bo ta hinca un catheter e laser anto asina bo por kima e ader. Amo kaminda ku e ader ta sera i asina bo no mester ranki esaki. E voordeel di laser riba otro maneranan manera lijm of algo asina aki ta ku bo tin menos side effects di esei. Anto dor di esei bo ta haya ku e pashènt por mobilisá di biaha, nan no mester keda den hospital, nan por bai kas di biaha i eigenlijk e kuido despues ta djis un tiki algu pa doló i por bo por kana bo ta keda ku bo mei un par di dia. Anto asina ku e pashèntnan eigenlijk por wòrdu behandeld na e na nan spatadernan sin ku nan mester wòrdu operá, hasi un operashon grandi. Hopi aña a dura pa al final mi hañ'é na Aruba. Pasobra mi mes a trata e pashèntnan basta tempu pasá na Hulanda, pero pa nos haña e aparato, tur e logistiek rònt di dje. a dura y p'esey mi ta hopi hopi contento tambe cu nos director Jaco por a facilita esaki cu na Horacio Oduber nos por haci e tipo di tratamentonan aki den un poliklinische setting caminda cu pashentnan ta bin y bay di biaha bek. My visit in Aruba is basically because I love Aruba. No, but more importantly is to bring new technology to Aruba. Um, I started uh, doing this procedure, laser ablation, in 1999 in the United States. It took a while before it caught on, I would say really until 2005, but now it's the standard of care. And the reason I was invited is because uh, Dr. Casares and I are, are friends. We've met before. We, I was invited to the Wound Care Conference, and we talked about this technology. And lo and behold, within about six months, the technology is here. We've done two cases that went without any difficulty, and it's a really technology that should be embraced. And Dr. Casares has seen it, the hospital has seen it, and now they have it here in Aruba. Uh, bon, mi ta tin un varicose vein, un ader cu a laga bay. Um, esey bin door di un injury eigenlijk. Y um, ja, pa hopi tempo mi tambe ta bou uh, tratamiento di otro specialista, pero cu a bay, cu no tin mas. Y op een gegeven moment nos a m'a bin dicidi di take care di dje bek. Y um, cu Dr. Cáceres a bisa e ta bay tin un procedure nobo cu no, na pa Aruba y um, pa mi warda esey. Y ora esey um, esey nos a haci awe. Ok, durante durante e operacion ah, bo ta sinti e hanguwa di e anestesia natuurlijk, esey no esey no no por kita. Pero bo no ta sinti nada. En principio bo no ta sinti nada, un tiki discomfort ora di e laser. Voor de rest Discomfort minimal y voor de rest e ta ata mi para riba mi pia, cla pa cana. Durante konferensia di prensa Fundashon Plan di Mayor a informá ku ta hayando basta kaso di mayornan ku kier bin ku nan yu pa un seshon. Komo tambe por hasi afsprak pa muchanan apart pa asina haya oportunidat di haya su mesun vos, entre otro su nesesidatnan i deseo. Michel Mira Arends di Plan di Mayor a komentá ku nan doelgroep t'e mayornan, pero tambe por inkluí muchanan. Por yena inskripshon pa partisipá den e sekshonnan di Plan di Mayor. Michel Mira Arends ta elaborá mas. E lei a pasa un di mart binti 24. Nos ta hañando basta kaso, e kasonan ta drenta diferente manera, nan ta drenta dor di verwijzing of nan ta drenta gewoon vrijwillig tambe, manera mi a kaba di bisa via di e website. Dus si, e numbernan ta aumentando, e ta bayendo bon. Pasobra ora di bin un mediashon pa ku pa despues wasi ta bai pa un ouderschap blijft of un paralel solo ouderschap, e ta dos pareha ta bin. Dus e mama i e tata ta bin i sigur tin muchanan semper betrokken. Pa lokual ta trata esei, nos ta trata di hasi kindgesprekken tambe ku e mucha, dus nos ta duna e mucha oportunidat pa su pa e tin su mesun vos, pa e tambe por papia over di esaki, kiko ta su deseonan, su nesesidatnan, kiko e kier wak ora mami i papi separá. Anto sí, dus e e doelgroep di nos ta eigenlijk e mayornan, pero ku e muchanan envolví. Nos tin un kamer speshal pa e mayornan unda ku nos ta sinta i esaki ta esun eigenlijk pa e muchanan. Dus lokual ku nos ta hasi ta nos ta hasi kies mediation. Esaki ta ora ku e mayornan bin pa hasi nan gesprek. E mucha tambe ta haya oportunidat di een tot twee kombersashon ku e tambe ta bai papia ku un mediator pa asina e por traha su kindplan. Awor e bersiel ta, e diferensia ta ku nos tin kindplan, pero nos tin tambe kies ku ta na skol ku ta un programa di intervenshon. Di Mayor Aruba tin aktualmente 38 kiescoaches ku a wòrdu opgeleid aña pasá dor di Hulanda. Anto e kies interventie programa ta un programa pa skolnan primario i sekundario na Aruba. Esaki no a wòrdu implementá ainda, pero ami ta bezig ta onderzoek, dus mi thesis ta bai over di kon pa implementá esaki. I awor aki nos ta bezig ku e programa piloto di kis. Kiko esaki ke men? Ku muchanan di e e edat di seis pa 12 aña tin e oportunidat ku nan mayor por inskribí nan nòmber i nan por kuminsá mak mei e kis kuminsando luna di mei. Bo yu tin seis, tin entre seis ku 12 aña i bo kier pa e wòrdu skuchá. Bo ke haya ayudo dor di e divorsio òf e separashon, abo komo mayor por inskribí bo yu. Nos tin un link aktualmente riba e Facebook page i ku esaki e mucha por partisipá na e programa piloto ku lo kuminsá otro luna, luna di mei. Duo Reken Mee, un proyekto pa inová e sistema pa eduká studiantenan den e vak di wiskunde rekenen. Pa medio di sòmnan kombiná ku imágen, e método aki ta indiká pa ta mas efisiente ora di siña rekenen. Nos di Telenotisia a aserká Hans de Zeeuw pa elaborá un poko mas riba e proyekto aki. Deze, dit project is geschikt voor alle kinderen vanaf 4 jaar tot en met mensen die de avond MAVO, HAVO doen. Er zit zoveel lerelementen in. Je kunt hier beginnen met leren tellen tot aan wiskunde van de HAVO. En de contacten, ik ben een jaar geleden ben ik in contact gekomen met de wiskundedocent van Aruba, Koert Thomas. We hebben heel veel met elkaar gespart. Hij heeft zijn leerlingen het laten testen op de wiskunde. En vervolgens zijn we gaan denken, wij, hier willen we veel meer mee. We kunnen hier veel meer mee. En we zijn 3 maanden terug begonnen met games te ontwikkelen, geënt op Aruba, die niets te maken met rekenen, maar wel deze methodiek van leren hanteren. En bij ons op het MBO in Nederland zijn we dat nu ook gaan doen voor een aantal vakken en het werkt. Ja. De bedoeling is dat je dus 2 kaartjes bij elkaar zoekt die bij elkaar horen. Dus denk even aan memory, maar het gaat veel dieper dan memory, want de kaartjes hoeven niet op elkaar te lijken. Je zoekt dus een vraag, hè, 3 keer 5 is 15, maar de wortel van 81 is 9. Die kan je zelfs bij elkaar gaan tellen, krijg je weer een andere uitkomst. En zo zijn we ook plaatjes erin gaan werken. We hebben ontdekt dat kinderen die moeite hebben met lezen, maar wel plaatjes kunnen zien, ook makkelijk kunnen leren. Breuken leren op deze manier is heel eenvoudig. We hebben het project zodanig neergezet met de stichting Reken Mee vanuit Nederland. Is het voor kostprijs op de markt gezet. Voor nog geen €5 per jaar kan je alles. Dus dat is geen barrière. En wij bieden de scholen aan die kunnen zorgen dat die kinderen het kunnen hebben. De particulier kan het ook. Maar de kinderen krijgen een privé-account, dus die kunnen er thuis ook mee aan de slag. Als je particulier wilt hebben, ga je gewoon naar rekenduo.nl, dan volg je alles en dan heb je binnen een minuut het afgesloten. En we gaan het nu allemaal aan scholen en schoolbesturen aangeven van hoe makkelijk kunnen wij dit met z'n allen organiseren. Als jullie als school gaan zorgen dat je het hebt, hebben jullie kinderen het ook meteen. En alle kinderen van Aruba zitten op school. Proyecto aki nos acerca pa nos asisti cu nos interactive screen cu nos representa riba e isla di Aruba, namelijk nan yama OneScreen, nos ta authorized service provider di nan. Ta traha pa business y education, ta algo hopi tool interesante pa usa, vooral awendia pa bo haci tur bo contenido interactive, ta algo echt tremendo. Nos no, nos a trece e solucion den sentido e hardware, e solucion cu nan tin cu ta e software cu ta e content, ta traha perfectamente cu nos hardware. Anto, esaki ta importante ta cu ta interactivo, dus bo por touch e, e ta interact cu ne, dus tur e content ta bira algo cu bo por interactive li haci algo cu ne. Anto, nos ta enfocando riba parti educacion, dus si bo tin un klas, anto bo tin muchanan cu bo ke duna un manera cu bo tin bo contenido cu bo ke haci interactivo, esaki ta un bon tool cu bo por usa. Y tambe den business, si bo tin conference of bo tin un manera cu bo ta haci remote conversation cu hendenan di afo y bo tin presentation cu bo tin cu duna, esaki ta un awesome tool cu bo por usa. Televidente, mas aki un rato Fundacion pa Nos Muchanan a organisa nan di nuebe edicion di Dia di Pedagogico. Tambe 36 participante di diferente scol secundario a bataya den fin di siman p'e titulo maximo di Arte di Palabra. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi-level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner. Bigger. Wider. See life in panorama. Because you're worth it. Fundashon pa Nos Muchanan a organisá nan di nuebe edishon di Dia di Pedagógiko. Natasha Gilkes di Fundashon pa Nos Muchanan a komentá ku e dia aki ta un dia di studio pa tur persona ku ta traha den kuido di mucha. Ademas a informá ku e tema di studio ta Konflikto tin un solushon. Nan ta elaborá mas. Nos ta organisando nos di nuebe edishon di Dia Pedagógiko. Esaki ta un dia di estudio espeshalmente pa tur persona ku ta traha den un sentro di kuido di mucha, manera nos ta yama nan krioyamente un krèsh, trèmerdia òf un kombinashon di esaki. I nos a inisiá ku Dia Pedagógiko dies aña pasá, naturalmente ku un gap Durante Covid na 2020 señori nos no a ofrece esaki, pero tur aña nos ta ofrece un otro tema. Dus hopi biaha na final di un dia pedagogico, esnan cu a participa ta yena un evaluacion y a base di esaki nos ta scoge un tema, pero tambe nos ta keda atento na e temanan cu ta actual. Anto a base di esaki nos ta scoge un tema pa e dia pedagogico. E tema di awe ta Conflicto di un solucion. E motibo pakico nos a scoge e tema aki ta pasobra mayoria di nan tambe ta indica na nos cu bo sa tin biaha nan ta haya nan mes den situacion di conflicto y ta importante pa sa con pa anda cu esaki, entre otro. Pues kisas bo a haya bo den conflicto cu un mayor of den conflicto cu un colega of cualkier otro persona cu bo ta yega den contacto cu nele durante bo trabou of kisas tin conflicto entre muchanan. Anto e ora ei ta hopi importante pa bo ta bon ekipá pa asina bo sa ok kiko pa hasi, kon pa solushoná esaki, pero naturalmente tambe si akaso e konflikto aki eskalá, kon ta e mihó forma pa bo por solushoná esaki. Nuebe aña konsekutivo ku nos ta hasiendo esaki i kada bes e akohida ta bira mas i mas. E aña aki mes nos tabata sold out te ku nos tabatin un wachtlijst di 30 persona plus bai ariba, kaminda ku nos mester a shovel pa wak ok si nos por Fasilitá tur hende pasobra ya tur hende mester haña oportunidat pa nan por siña algu i manera nos semper ta bisa no ta lat pa siña. Maske ku nan tin yen eksperensia ya kaba den kuido di mucha i no ta importá pa nan por tin un dia di estudio pa nan mes. Nos ta haña ku esaki ta hopi importante maske kuantu aña ku bo ta traha den un sentro di kuido Semper tin kambionan, semper tin kona ku ta elevá i ta hopi importante pa nan por tin e oportunidat ei pa elevá nan konosementu. Meskos kon e skolnan tin un studiedag, nos ta haña ta hopi importante pa e sentronan di kuido tambe tin un dia ku nan tambe meresé, kual ta nos dia pedagógiko. Birando mas i mas. Es hopi biaha ora nos tin workshopnan, tambe nan ta yama nos puntra ki workshop boso tin pending, kiko nos por siña, boso tin kosnan nobo, dus nan mes tin e gana di siña mas. Anto esei ta hopi bunita pasobra mi ta bisa ku Dor di siña, bo ta siña hopi kos i bo por bo ta prepará bo mes pa kuida nos muchanan mas mihó. Anto esei ta nos meta prinsipal na Fundashon pa Nos Muchanan, pa krea un base firme pa asina nan por elevá nan mes den nan sentronan di kuido. Den fin di siman Cas di Cultura a conta cu un grupo grandi di bishitantenan cu a presenta pa asina disfruta di e documentario tocante Alice van Romondt titula I Can't Be Mo. Recientemente e documentario aki a ser presenta na Curaçao International Film Festival y den fin di siman Aruba por a mira e produkto final di produktor Rebecca Rose huntu ku su tim di produkshon i konosé Alice van Romondt un poko mas di serka. I Can't Be Mo ta inspirativo, dinámiko i ku pashon pa arte. Mi no ta un músiko, pero mi ta gusta músika. Mi stem aki ta zona Sharon Young Young. Sí, Young Young Young. Di Mahaña Zilver Anjer den Palacio na Amsterdam y ora cu esey a pasa hendenan a bisa pero tin asina hopi cos bo nos mester traha un documentario. Nan a acerca Rebecca nan a bisa Rebecca tin asina hopi aspecto cu el a traha riba dje cu den e profile cu el a traha no ta suficiente. Anto nos a cuminsa. Traha riba e script y tur cos pa bini na e documentario. Nos a ta bezig ongeveer un cuatro cinco luna. Covid a dal aden. E ora e mundo a cera y Rebecca a bisa e no ke traha un cine cu tur hende cu un mondkapje bisti. Anto ora nos mester a warda aki aya nos a haci y tur e programa cambia pasobra cu Covid henter mundo a cambia. Ke men anto despues di Covid e ora nos a. Nos a sigui kuné i awe òf awe no e ta kla kaba un luna òf dos luna, tres luna pero nos a warda e festival internashonal di film na Kòrsou pa pa Rebecca tabata ke pa drenta den e e mundu ei i el a wòrdu aprobá i dor di esei nan hink'é den e programa na e festival internashonal di teatro na Kòrsou. Dor di skarsedat di buelo i hopi rubiano kier a bai wak anto rei El a haña permiso pa pone awe e premiera na Aruba, un so awe. Anto mi a bisa Rebecca, bo sa kiko? Mi ta konosí pa mi kolekshon di arte, mi ta pone, nos ta hasi film, mi ta pone un eksposishon di arte i i mi stima músika, dus nos ta kombiné ku e músika. Dus nos a hasi ègt un anochi kultural. E idea a bin 2018, Alice a worde otorga e Zilveren Anjer, cu ta un un honor masha grandi den Reino. E ta pa full Reino y no tur ora un hende di Caribe Hulandes ta hañ'e. Y di Aruba e tabata e di tres persona y e prome muhe pa hañ'e den tur e añanan cu e premio ta existi. Anto ami a haña e honor, mi a worde pidi pa traha e profile p'e, pasobra ta masha protocol. Tin ku e premio aki e hende no ta duna un speech pero nan ta haña manera un profile ku bo ta wak pakiko nan ta haña e premio. Anto ora mi ta bezig ta filmando esei ku ta un kos di sinku minuut mi di manera pero esaki no ta tur kos esaki no ta kapta tur kos ku Alex ta hasi. Anto ora nos ta bezig asina despues dus mi ta edit mi ta entreg'é anto mi ta papia ku otro hende i otro hende tambe no no Alice meresé un documentario mi di ok laga mi bai pensa develop e kon mi ta bai hasié anto e idea tabata pa volg e te ku e baha di Prins Bernhard bestuur Cultuurfonds su bestuur ku tabata suppose di pasa fin di dos binti binti pero covid a dal. Anto net tres siman prome ku nos ta supos di kuminsá filma, ya, anto e ora e kos a kambia i ora por fin shete, seis, shete luna despues nos a kuminsá mag di filma, no tabata tin tur e events. Alice ta puntra Prins Bernhard Fonds tur ora ki dia mi mag baha, nan ta bisa no, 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 bo ta baha via zoom. Dus ata nos ta keda filma, filma, filma i al fin al kabo Nos a firma dos aña. Elvis ta un persona hopi conoci den nos comunidad, un persona cu un trayectoria hopi largo, cu a cuminsa como directora di nos Biblioteca Nacional y despues a tin diferente encargo, entre otro di secretario di Ministerraad y tambe otro funcionnan den Prins Bernhard Cultuurfonds y mas diferente proyectonan a hiba hopi proyectonan grandi riba e tereno di arte, cultura y literatura. E ta un icono riba e tereno aki y e documentario a duna realce na tur locual cu ta su trayectoria y tur e trabounan e oeuvre cu el a haci den su den su cuarenta of mas añanan di servicio cu e tin. E ta un documentario cu ta duna un bon bista di kico un hende cu hopi pasion y amor pa arte, cultura, literatura por duna na su pais. Tabata pa mi un placer di por a asisti awenochi akinan den un Cas di Cultura totalmente yen, yena cu artistanan sigur di arte di Aruba. Personalmente mi ta un hende cu ta encanta arte y tambe locual ta trata e cultura di Aruba y awenochi mi ta bisa cultura a celebra. Anto pakico? Pasobra nos a celebra e bida. E logronan i tambe e kariño nos a sinti, e kariño nos a sinti tambe e afekshon di e asina yamá, segun e dokumentario tambe, e mama, bo por bisa un di e mamanan di arte i kultura di Aruba, señora Alice van Roomen. Masha masha pabien na e producersnan tambe, Mary Rebecca Rose i tambe e team ku Jonathan Vieira i demas producersnan. E tabata un honor hopi grandi, mi ta gradisí i wak bo por mira hendenan a sali Contento awe nochi. Masha masha pabien. Mi respet. I tambe durante fin di siman a tuma lugar un competencia di arte di palabra organisa pa Departamento di Cultura Aruba. Director di Departamento di Cultura Aruba, esta Siegfried Dumfries, a comenta cu esaki ta e di dieseis edicion di e competencia. Na unda konta ku 36 partisipante di diferente skol sekundario. Siegfried Dumfries ta elaborá mas. Ta bai super bon. Awe ta e di diesseis edishon, diesinku aña, nos a kuminsá na 2009 i dus nos aña pasá nos a selebrá di tres lustro, e di diesseis edishon i nos ta sumamente kontento ku e partisipashon ku nos a haña aña aki. Ya tin 36 partisipante di diferente skol sekundario na Aruba. Arte di Palabra ta un proyekto ku a nase na Kòrsou, e ta pa fortifiká e idioma Papiamento na e islanan ABC i e ta den e sekshon di deklamá poesia, konta kuenta i storia kòrtiku na Papiamento. E ta un proyekto interinsular ku e ganadónan lo representá Aruba na e final ku e aña aki ta tuma lugar dia promé di yüni na Kòrsou den e kompetensia di Arte Palabra Interinsular. E ta netamente pa salvaguardiá e bon uso di Papiamento i tambe pa asegurá pa e idioma krioyo aki sigui biba. Papiamentu a gana Arte di Palabra a gana e proyekto a gana un premio di UNESCO na aña 2011. Ta netamente un instrumento pa salvaguardá e bon uso di papiamentu i pa e lenga krioyo aki sigui eksistí. Ta un proyekto hopi importante pa sigui selebrá anualmente. Arte Palabra a bin pakete i ta sigui krese. Pa e próksimo añanan nos ke sigui traha huntu ku e dosentenan di papiamentu di diferente skolnan sekundario pa asina e proyekto aki por sigui krese. Naturalmente tambe e ta krea un bon base pa e papiamentu wòrdu bon utilisá den komunidat i sigur serka nos hóbennan. Kende ta konhuntamente nos mester hasié, Departamento di Kultura, Departamento di Enseñansa i skolnan sekundario. E hunta di direktiva di diferente skolnan sekundario. I aki rato den deporte e bataya kuminsá un bia mas pa wak e timnan di e wega popular Mens Erkenid. I den internashonal alerta pa esnan ku ta biba serka di e riu Tijuana pa e nivel ekstremo di awa kontaminá. Tur esaki i mas na kaminda. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binsi ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Every heartbeat tells a story. Aruba Bank Walk and Run 2024. This year from May 20th till May 23rd. Four days, four routes, four districts. Online registration opens on May 2nd at 6 p.m. Package pickup starts on Monday 6 at Ibiza. Secure your spot for just 25 florins. Be ready to feel the heartbeat. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den fin di siman a tuma lugar e apertura di Talent Development Scheme na Centro Deportivo Frans Figaroa. TDS ta un programa cu ta yuda e hobennan cu ta practica e deporte di futbol, mehora nan talento y tecnica den futbol. Nos di Telenoticia tabata na e apertura aki y a entrevista Minister di Deporte Endy Croes como tambe Presidente di AVB Randolph Laclay caminda ta elabora un poco mas riba e programa aki cu lo eleva e nivel di futbol aki na Aruba. Unda cu Aruba Football Bond hunto cu FIFA a lansa e proyecto di TDS cu ta Talent Development Scheme. Nan tin un coleccion caba di atletanan cu nan a selecta di diesinco pa dieseis aña, pero e idea ta cu na augustus awor nan lo bay cunsa cu bintidos atleta yong di categoria diesun aña y e programa aki ta strategico y maraviyoso. Nos ta suporten Aruba Bank tambe masha danki pa nan support y atleta ta siña nutricion kiko tin cu come, nan ta keda aki den, nan ta train aki den, tin un gym aki nan, nan ta riba veld, nan lo haci huiswerk nan, esey ta parti programa pa bo por crece nan hunto y asina den futuro Aruba por tin seleccionnan potencial pa competi den region y ojalá riba nivel mundial. Pues un bunita programa cu pa prome biaha e meneer cu FIFA a contrata pa ta na Aruba, señor Chris Brisley mi ke sa fam ta, a traha esaki den otro, el a trahe na otro paisnan, el a funciona. Ta cuestion cu e mayornan tambe ta haya e training con e mucha tin cu come, kico e tin cu come pa e por saca lo maximo for di e mucha. Y e ta un bunito programa. Tempo nos dilanti, añanan nos dilanti lo bay wak si esaki ta duna su frutonan cu nos ta deseoya. Gobierno ta para su tras, ami como Minister di Deporte sigur a duna support na e programa aki. Nos sa cu Aruba Bank y otro patronisadornan. Nos ta contento cu locual nos por a mira awe. Na 2021 nos a haci un analisis di locual nos ta yama e futbol ecosystem na Aruba, con e situacion di futbol ta na Aruba den tur sentido, evaluando tur factornan cu ta hunga un rol y mirando cu FIFA na e momento ey door di señor Arsène Wenger cu ta e hefe di e desaroyo di futbol globalmente, nan a introduci e programa TDS y Aruba a bini a remarke basa riba su Ecosystem, Aruba bini na remarke pa forma parti di e TDS. E programa cuminsa cana bon. Aña pasa el a bay mas leu ainda ora nan a introduci e parti loke nan ta yama un FIFA Talent Coach, den cual FIFA ta manda un specialista pa train talentonan pa nan por yega riba e nivel pa bay internacional. Nos a ta un dje prome paisnan ku a bini remarke pa esei. E persona ta akinan na Aruba, señor Chris Beardsley. I esei ta mustra tambe no ku awor kinan ya kaba nos tin hungadornan ta bayendo ta bai try-out na Hulanda. Nos ta bezig tambe wak si tin posibilidat pa try-out na Merka. I asina tambe poko a poko nan kustumbrá mas i mas ku e nivel i ku nan por midi nan mes tambe ke nivel internashonal. Dianan ku nan ta forma parti aki, ku nan ta akinan pa e parti di TDS, Nan ta bin despues di skol, nan ta haya nan alimentashon, nan ta prepará nan mes tambe. Tin diferente charlanan, seshon ta tuma lugá, ta hopi, esei parti ta hopi importante tambe. Despues nan ta train riba vèlt, nan ta haya train den gym, train spesífikamente pa nan desaroyo, mirando nan edat hoben tambe. Dus nos tin spesialistanan pa tantu den e parti di nutrishon den gym, pero tambe riba vèlt pa sòrg pa nan haya e mihó preparashon posibel. Den fin di siman na sentro di bario Brazil a tuma lugar e prome kompetensia di kampionato di Mens Erger Je Niet Live 2024. Eddy Dandlau, organisador di evento ta elabora kon e prome anochi a bai. Wel, esaki, e wega aki awe ta net e di dieseis dieseis aña ku nos ta organisá e wega di Mens Erger Je Niet. Kon ta bayendo kuné? Kuantu inskripshon bo sa di awe nochi? Bon, manera bo sa, tur aña ta 64 team so mi ta tuma i semper nos ta full out. Kon ta bayendo kuné awe nochi? Awe nochi ta un bòl, bo mes sa, bo por ripará tur hende ta kontento. Ya, ban wak ken ta gana awe nochi pa e kuminsamentu di Mens Ergenie. Kuantu team bo sa nunga pa wikènt? Pa wikènt nos ta tuma ocho team, ke men un wega ocho or, un wega dies or. Esei ta konta pa djabièrnè i djasabra? Esei ta konta pa djabièrnè ku djasabra, juist. Esaki ta teamnan komersial òf gewoon normal tambe? No, tin team komersial den dje i tin team famia i ya, asina. Kon largu esaki ta bai i ki temporada ta kaba? E kampionato a kuminsá awe i ta kaba fin di yüli. Esei ta tur wikènt tambe ta wòrdu hunga? Tur wikènt ta wòrdu hunga, si. I den nos segmento internashonal e riu ku ta uni Tijuana i San Diego ta e riu mas kontaminá di Merka segun ekspertonan. Esaki ta un menasa pa salud y bida di ciudadanonan. Y nos colega di Alianza Informativo Latinoamericana, esta Nestor Aguilera, ta comparti cu nos e resultado di e referendum na Ecuador. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Este es el río Tijuana, que corre por México desembocando en California y que apareció como el noveno de mayor riesgo por contaminación en el top 10 de Estados Unidos, según American Rivers. La organización ambientalista señala que está tan contaminado que causa enfermedades y el cierre constante de las playas de Imperial Beach, California. Publican este video del estuario del río Tijuana en el condado de San Diego, una reserva natural amenazada por un caudal que llega a acarrear hasta 50 millones de galones diarios con desechos tóxicos y drenaje del lado mexicano. Los niveles de contaminación son muy altos. Nereida Ayala es una ecologista de un colectivo que procura aguas limpias para Tijuana. Es muy preocupante, sobre todo por las personas que viven en el borde, que son personas deportadas, personas que no tienen lugar donde vivir. El gobierno de Baja California informa que está rehabilitando su infraestructura para eliminar la contaminación. Un proyecto que se tiene aquí por parte de CES, el agua de las plantas tratadoras, enviarla a la cuenca de la presa Abelardo L. Rodríguez y obviamente sanear la presa y para poder potabilizar esa agua. Por lo pronto, hay playas cerradas en ambos lados de la frontera, pues la contaminación del río termina en el océano. En el sur de San Diego hay una planta de tratamiento binacional que debería filtrar el caudal del río Tijuana, pero fallas en su mantenimiento hacen que no pueda cumplir adecuadamente con su misión. La jornada postelectoral este lunes se cumple en medio del inicio de nuevos racionamientos eléctricos de hasta 7 horas en el caso de la ciudad de Quito, lo que generan nuevas complicaciones a quienes habitan en el territorio ecuatoriano. En cuanto tiene que ver al resultado de la jornada de este día domingo 21 de abril, el presidente de la República, Daniel Noboa, por el momento ha sido prudente y ha evitado pronunciarse respecto al resultado. No obstante, hay que recordar, en la jornada de este día domingo venció la opción sí en 9 de las 11 preguntas, aquellas vinculadas con la posibilidad de dotar de mayores herramientas al gobierno ecuatoriano para la lucha contra el crimen organizado a través del apoyo complementario de las Fuerzas Armadas, la posibilidad de extraditar a ciudadanos ecuatorianos requeridos en otros países e incluso aumentar penas en casos como terrorismo, secuestro y narcotráfico, entre otros delitos. Es importante también mencionar, a propósito del tema de la seguridad ciudadana, esta mañana la Policía Nacional confirmó la captura de Colón Pico, peligroso delincuente que se encontraba requerido por la justicia de este país y que había fugado de una prisión en la provincia de Chimborazo el pasado mes de enero. A Colón Pico se lo señala de haber sido responsable de amenazas a la fiscal general Diana Salazar, además de haber participado en el secuestro del hijo de un peligroso narcotraficante. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera de La Voz de América para Telearuba. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba p'e miho programacion. Pasa un feliz anochi, te mañan cu Dios kier.